Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah ma ba'du. Selamat datang di channel vlog saya. Jadi hari ini saya akan ajak teman-teman untuk explore salah satu perumahan ya. Perumahan yang sudah lama sekali kosong. Perumahan ini informasinya milik dari Tommy Soeharto ya. Entah kenapa rumah ini jadi kosong, perumahan bahkan ruko-rukonya pada kosong nih. Seperti yang teman-teman lihat nih di depan saya. Ini salah satunya nih. Ruko-ruko di sini nih kosong semua teman-teman. Seperti teman-teman lihat ya. Dan di belakang sana, di belakang sekitar sana itu tempat perumahannya. Coba kita mendekat ya. Jadi tapi tadi sempat saya melihat, jadi karena lewat aksesnya dari depan perumahan dulu baru di belakang sini. Di depan tadi saya lihat memang ada warga yang masih meninggalin tempat di sekitar situ ya. Masih ada warga. Tapi nggak banyak teman-teman. Ini coba kita mendekat ya. Nah, seperti teman-teman lihat. Ini di atas sampai tumbuh pohon nih teman-teman. Luar biasa. Entah kenapa saya nggak ngerti kosongnya ini. Cuman emang udah ditinggalkan warganya ya. Nah, seperti ini penampakan rukonya ya. Ini ada air, ini dari mana nih air nih? Duh. Mungkin di atas ada penampungan air mungkin ya teman-teman ya. Coba kita lihat ke dalam yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya kalau saya ngevlog tempat-tempat seperti ini, yang bikin saya ngeri nih hewannya nih temen nih. Saya suka takut kalau ada ular atau apa ini. Mudah-mudahan nggak ada ya. Tapi di sini ada kayak bekas bakaran sampah ini. Mungkin ada penghuninya ini teman. Ini kamar mandinya di sini. Coba ya kita ke atas ini tangganya di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi karena ventilasinya bagus, jadi aromanya nggak ada bau ya di sini ya. Aromanya biasa aja sih. Wah. Waduh ngeri ya teman-teman nih. Oh, ada adik lagi mainan di sini ya. Waduh, adik lagi ngapain adik? Mainan. Nggak takut ini? Enggak ya, udah biasa di sini ya. Ada yang suka tinggal di sini apa enggak ini adik? Ada yang tinggal di sini juga? Aduh. Oh enggak ada ya? Oh jadi ini lantai 2-nya ini ya? Oh ada sih temennya. Kalau ke atas ada lagi tempatnya? Oh susah ya jalannya ya? Ini lantai 3-nya nih teman-teman. Tapi bisa naik gak ya? Bisa ya, coba ya, bismillah. Ini saya kalau ngevlog tempat seperti ini nih, takut ada kodok. Ada kodok, ulah, aduh. Saya paling geli teman-teman. Iya lebih. Ada burung tekukur guys. Ternyata banyak di atas tuh. Ada burung. Ini mah lebih bala ini. Tuh di situ. Kebetulan nih sama teman saya nih yang nunjukin arah ini. Aduh. Lebih parah ini Cun ya. Terbengkalai ini guys. Entah ini udah berapa lama kita nggak tahu ini. Cuman yang saya dengar Jun, kurang lebih sekitar hampir 5-7 tahun Jun. 2015 sepertinya kosong nih. Ini saya di lantai paling atas nih teman-teman.
Lantai paling atas. Saya bener nih, ngeri-ngeri sedap ini. Aduh ya Allah. Tuh, bener-bener kita di lantai paling atas nih. Ini gimana kalau malam ini ya? Tapi tadi saya lihat dari mulai kita masuk teman-teman, itu masih ada warga yang memang, jadi dari barisan pertama sampai di paling belakang itu kadang ada satu kakak. Nggak semuanya kosong, masih ada yang menghuni. Yuk kita turun lagi yuk. Hah? Oh 153 kakak. Tapi kalau rumah ini jadi teman-teman, ini wah luar biasa, ini elit ini perumahan. Bener ini. Jalannya guys susah guys. Loh, kemana si adik tadi tuh? Aduh. Kalau di lantai 2 ini sedikit lembab nih, becek. Tapi bener-bener kokoh ini bangunannya teman-teman nih. Kokoh bener nih bangunannya. Saya ngomong ini sampai berdengung di sini. Allahu Akbar. Luar biasa. Tapi karena ventilasi bagus, jadi nggak ada aroma ya Jun ya. Jadi karena ventilasi di sini bagus ini teman-teman. Ini di belakang. Posisi paling belakang ini teman-teman nih. Ini masih ada. Nah, di depan sana itu masih ada ruko-ruko lagi juga, sama kosong itu di situ. Cuman coba nanti kita mendekat ke sana ya. Oke. Lanjut lagi. Sayang sekali nih teman-teman. Itu si kakak di sana tadi, si adik. Masya Allah, tabarakallah. Itu di depan guys. Bisa di teman-teman lihat ya. Di depan ini indah sebenarnya ya. Mungkin kalau ketangkep ini. Iya, kayak perbukitan. Wih, luar biasa nih. Kalau yang menjadi ini mantap. Ini mah bukan perumahan kaleng-kaleng ini, Jun. Yuk kita coba lewat sini ya. Seperti ini nih, teman. Coba nanti kita ke mana? Apa burung apa, Jun? Burung hantu. Wih. Aduh. Luar biasa ini kalau malam ini seram. Aduh. Nah, ini tadi ruko yang kita lihat dari posisi belakang, ini penampakannya teman-teman nih. Nah, ini nih. Ini rukonya. Jadi memang masih ada yang menghuni ya, Jun ya. Masih ada. Yuk kita lihat mana nih. Yuk kita langsung ke sana aja teman-teman ya. Jadi ini untuk lokasi ruko keduanya nih. Tapi kalau di sini teman-teman, ini masih ada yang menghuni. Seperti dilihat nih ya, yang di atas ini. Ini masih ada pakaian. Berarti masih ada penghuninya teman-teman nih. Dan di depan juga masih ada warung. Dibanding ruko yang tadi ini masih ada penghuninya kalau yang ruko yang ini nih. Tuh, masih ada pada lagi ngopi ini nyantai. Nah, kalau yang di depan sana nih teman-teman, yang di depan sana ini perumahannya. Jadi dari sini, ujung ini sampai ke sana nanti di depan itu perumahannya. Ini bener sangat luas ini masih. Entah ini masih ikut di perumahan sini atau udah punya milik warga, nggak tahu saya. Cuman kalau untuk ruko kedua ini masih ada penghuninya teman-teman. Bentuknya sama. Ini sayang sekali nih. Kosong semua. Nanti kita langsung ke sana aja ya. Kita lihat-lihat lokasi yang di sana dulu. Seberapa kosong dan seberapa banyak penghuninya ya teman-teman. Jadi ini teman-teman nih kondisi rumah yang memang sudah sudah lama banget kosong
Dan sampai tumbuhan-tumbuhan ini sudah merambat sampai ke tembok-tembok nih teman-teman. Coba kita mendekat ya. Ngeri, ngeri ulah. Nih tuh teman-teman. Saya mau masuk takut ah. Tuh lihat. Ini luar biasa nih teman-teman nih. Di dalamnya, Tuh. Ini benar-benar pohonnya ini tinggi-tinggi banget ini. Tuh, pohonnya udah tinggi-tinggi banget. Dan luar biasanya di perumahan sini nih masjidnya indah teman-teman nih. Jadi nggak semuanya kosong seperti saya bilang tadi. Jadi di perumahan sini nih masih ada sebagian penghuninya. Seperti itu di depan tuh ada gapura kan. Gapura ini bagus. Berarti masih ada penghuninya. Nah kalau yang ini masjid, coba kita deketin ya. Ini masjid masih fungsi nih teman-teman. Masih berfungsi karena memang masih ada warganya yang meninggal menempatin di sekitar sini. Cuman belum waktunya masuk sholat duhur jadi masih sepi ini teman-teman. Masjidnya mah bersih, bagus. Nanti kita sambil istirahat nanti kita di masjid ini ya. Nah ini dia nih. Jadi kalau gapura seperti ini rata-rata pasti ada penghuninya. Entah itu sedikit banyaknya, saya nggak tahu ya. Coba kita mendekat ke sini. Tuh ada bapaknya yang baru pulang kerja. Berarti ada penghuninya nih teman-teman nih. Berarti nggak semuanya rumah ini kosong. Jadi masih ada penghuninya. Tuh masih ada bapak yang lagi kerja nih. Coba kita deketin yuk. Assalamualaikum bapak, lagi ngapain pak? Waduh lewat mana ini? Lagi bersihin rumput pak? Oh bapak tinggal di sini? Oh iya. Ini kebetulan saya dari Bekasi pak. Dapat informasi kalau di sini perumahan Tommy ya pak ya? Ini kosong udah berapa lama pak? Udah Puluhan tahun. Ini tapi masih ada penghuninya pak ya? Banyak. Banyak kan? Jadi kalau untuk satu baris gini rata-rata itu ada berapa kakak pak? Tahu. Kurang kenal. Oh kurang kenal. Ya. Bapak tinggal di sebelah mana pak? Ini. Oh rumah ini pas? Ya. Oh iya. Kalau untuk rumah seperti ini biasa statusnya gimana pak? Ada surat atau? Oh yang di sini? Itu yang 3 tuh rumahnya. Oh gitu. Ya, iya. Surat-surat. Oh berarti begitu pak ya sistemnya? Berarti masih hak milik ya pak ya? Biarpun udah nggak ditempatin banyak yang kosong masih hak milik pak ya? Iya pak. Bapak di sini udah berapa lama pak? Baru saya mah. Oh ada 1 tahun? Ada 1 tahun. 1 tahunan ya. Yaudah, mangga dilanjut bapak. Mohon maaf ganggu waktunya. Iya. Tuh seperti bapak udah lama di sini sekitar 1 tahun ya. Jadi menurut beliau masih ada banyak yang tinggal teman-teman. Nah itu ada yang rumah yang unik itu di depan, yuk ke situ yuk. Ada rumah unik nih teman-teman nih. Tuh seperti bapak juga nanggalin di sini nih. Yang tinggal di sini. Berarti ada jemuran masih ada ini. Assalamualaikum. Iya bapak. Aduh tinggal di sini pak. Oh tinggal di sini. Oh tinggal di sini. Iya. Dari mana pak? Saya dari Bekasi. Kebetulan ada informasi nih di sekitar Kerawang ini ada perumahan yang punya Tommy yang kosong katanya gitu. Iya. Tapi masih ada penghuninya. Banyak, iya. Pak, penghuni di sini. Oh banyak ya? Banyak penghuni di sini. Ini RT 33 Blok C. Saya kira ini benar-benar kosong pak. Ada. Jadi ada ya. Sekitar berapa kakak perkiraan pak di sini pak? 500. Ya, per blok. Kalau kurang lebih kurang paham sih kurang lebih lah. Berarti ini masih 500 jiwa gitu. Bukan 500 jiwa. Kurang lebih lah pak ya. Berarti kalau di sini nih sistemnya masih KPR apa udah pada lunas semua ya di sini nih? Udah lunas. Udah lunas ya. Berarti
Berarti kalau rumah-rumah kosong kayak gini, kalau seandainya ada yang mau nempatin, bebas kali ya. Bebas. Mungkin tinggal izin RT, beres gitu ya. Bebas. Cun, mau di sini tinggal Cun? Ah? Boleh. Jadi ada yang punya juga, kadang-kadang ada yang punya nih. Yang punya orangnya gitu ya. Iya. Ada yang punya. Oh, aduh, ngecret guys. Iya Bapak, mangga. Keperluan apa? Oh enggak, hanya untuk ngevlog. Jadi untuk hiburan biar ternyata di Kerawang ini ada perumahan milik Tommy Soeharto yang memang apa ya, seharusnya perumahan elit ini kan gitu. Jadi kosong. Ya hanya untuk ngevlog aja, hiburan. Cuman saya juga kurang paham sih ininya. Tapi yang jelas saya masih kurang lama lah di sini. Oh, berapa tahun Bapak di sini? Paling berapa? 4 tahun. 4 tahun. Oh, ada si Bapak juga itu. Kan pertama lah. Ini kalau untuk bangunannya masih layak ya Pak ya? Ya. Masih layak huni gitu. Cuman karena kosong jadi rusaknya itu gitu. Ini ki bagus ini saya lihat ini. Ya Cun ya? Wah, ada yang punya. Iya, maksudnya bentuknya bagus gitu. Kosong. Udah, silakan Bapak. Terima kasih. Mohon maaf waktunya. Ya. Yuk kita coba lihat di sini yuk. Ini masih ada yang punya kata si Bapak nih. Tuh, bentuknya bagus, teman-teman. Wah, iya tuh. Mungkin dulu rencana mau dibikin rumah-rumah unik ini. Ya, teman-teman ya. Jadi bangunannya seperti ini nih. Masih bagus. Cuman karena ini rusak, karena nggak kepake lama nih. Nggak kepake lama jadi rusak tuh. Saya mau masuk takut. Wah, ada si Bapak. Ya, seperti inilah keadaan kondisinya perumahan di sini. Masih ada penghuninya, teman-teman ternyata. Yuk kita coba lagi jalan ke sebelah sana ya. Ada si Bapak lagi ngebon. Ada si Bapak lagi ngebon. Yuk, coba yuk kita deketin yuk. Ini kondisi di... Oh enggak, ini misah, udah beda ini teman-teman, udah beda. Waduh, ada si Bapak enak ini, adem. Masya Allah, tabarakallah. Assalamualaikum Pak. Lagi nyantai Pak. Aduh, waduh, enak bener sambil dengerin radio ini. Sama ngopi mantap ini Pak. Wah iya, aduh maaf hampura. Dengan Bapak siapa Pak? Pak Ukim. Pak Ukim. Udah lama di sini Pak Ukim? 9 tahun. Udah 9 tahun. Aduh takut suaranya nggak dapet ini. Udah 9 tahun. Ya. Oh. Ini Pak Ukim selama 9 tahun di sini. Ngelihat kondisi kayak gini nggak serem Pak? Pada kosong gitu. Serem Pak. Gimana ya? Habis gimana ya Pak ya? Mana iya Pak, bener. Ya kita gunakan yang ada ya Pak ya. Bapak ngebon apa itu Pak di depan? Ini terong. Oh terong. Ya. Masih kecil-kecil ya Pak ya? Oh baru nanam iya. Sampai itu yang sebelah sana Pak, punya Bapak juga? Oh beda lagi Pak ya? Oh iya Pak. Aduh ya Allah. Selama tinggal di sini Pak, itu untuk apa ya, fasilitasnya kan jauh nih Pak, mau kemana-mana jauh gitu. Ada ini nggak ojek atau apa gitu Pak? Ini ojek udah nggak ada Pak, kalau nggak punya motor ya. Waduh, ya harus berarti punya kendaraan pribadi ya. Pak ya? Ya minimal punya doyok lah. Iya, yang penting ada kendaraan ya Pak ya. Kalau Bapak di sini tinggal dengan siapa di situ Bapak ya tadi ya? Ini tinggal dengan siapa Pak? Rumah Jakarta. Bukan, maksud saya Bapak tinggal di sini dengan siapa, sendiri atau sama keluarga? Ada anak istri? Oh. Anak di Blok F. Oh di sana. Tinggal berdua gua gini. Sama istri aja. Iya Pak.
Iya, saya dapat informasi begitu Pak, rumahnya di sini nih banyak yang kosong. Saya kira itu benar-benar kosong, nggak ada penghuni. Roboh semua. Oh, berarti banyak ada penghuni juga ya Pak ya? Banyak ya. Mm-mm. Blok lama kan masih banyak. Iya, ya. Saya tadi lihat di depan. Iya. Iya, Pak bener. Kan Iya. Tadi saya ke ruko-ruko yang di belakang sana Pak. Itu yang depan masih ada penghuninya, yang sebelah sana aja tuh yang kosong, ngadep ke sana tadi itu ya. itu kan daripada kosong. Mm-mm. Betul Pak. Kan tadinya mah atasnya masih empuk gitu. Oh iya, tadi saya sempat lihat tuh banyak banget puing-puing. Nah itu. Ya, paling-paling di sini mah pakai latihan tentara aja. Oh gitu Pak. Oh, Kemarin aja berapa hari sih? 2 hari, 2 hari. gabungan kemarin. Oh, iya iya iya. Karena memanfaatkan kondisi kosong, nggak terlalu rame ya Pak ya. Karena kan masih kosong. Iya, yang belah sana tadi ya. Kebun kosong itu Pak. Oke Bapak, begitu aja dah. Mohon maaf Iya, iya, ganggu waktunya Pak. Ya. Ya saya lanjut lagi ke sana. Ya. Pamit Pak ya. Assalamualaikum. Aduh, ya Allah, emang bener-bener nikmat di sini, adem guys. Masih bener-bener balak ini teman-teman nih. Tapi akses listrik mah ada di sini teman-teman nih. Akses listrik ada, air, listrik, air ada ya. Yuk kita langsung ke sana Cun, yuk ke depan yuk. Oke teman-teman, jadi di depan saya ini ada bangunan juga yang dulunya memang difungsikan untuk pasar, rencananya seperti itu. Nah ini bangunan seperti ini teman-teman. Ini difungsikan untuk pasar bersih sepertinya. Yuk kita masuk ke dalam ya, seperti apa keadaan di dalamnya. Kalau untuk lihat dari bentuk bangunannya, iya sepertinya seperti bangunan untuk pasar. Nah, petakan-petakan kecil cuman 2 kali 2 meter. Nah, seperti teman-teman lihat, atapnya pun masih pada kokoh ya teman-teman ya, dari besinya. Ini kondisi di dalam pasarnya nih. Nah seperti ini nih. Tuh, sayang sekali ya teman-teman ya, nggak bisa terpakai dengan baik. Nah kalau ini sepertinya untuk tempat ayam ya, ayam, daging seperti itu kalau di sini nih, karena ada tempat ini nih, kayak buat meja tatakannya. Insya Allah terbengkalai seperti ini teman-teman, sayang sekali ya. Nah, ini aksesnya dari depan, belakang. Nah kalau untuk di sebelah sana teman-teman, itu untuk di sebelah sana itu sekolahan. Yuk coba kita ke sana yuk. Yuk Jun, sana Jun, sana yuk kita coba lihat. Mungkin kalau sekolahan masih berfungsi ya, kita juga nggak tahu ini, mungkin masih berfungsi teman-teman, karena di sini masih ada banyak penduduk, jadi masih berfungsi. Yuk sana yuk. Wah ini teman-teman, ini ada pohon apa ini Jun ya? Hah? Pohon beringin ya. Pohon cumeng. Pohon beringin guys. Nah ini nih, pohonnya sangat luas. Pohonnya sangat tinggi-tinggi banget sini. Ini di sebelah kanan saya ini. Kita berani nggak ya ke situ ya Jun ya? Coba ya, Bismillah yuk. Penasaran saya nih teman-teman nih. Dari tadi mau masuk takut saya. Takut hewan nih. Soalnya tanahnya begini nih. Udah rumput semua. Jun di depan Jun. Jun. Biar masuk kamera Jun. Penjelajahan. Tuh teman-teman nih keadaan di dalam rumahnya. Udah seperti ini. Tuh teman-teman tuh. Ini saya cari sama kalau ada yang wasnya ini teman-teman nih. Ada yang wasnya ulah nih.
Cun, sini Cun, ngeri Cun. Ini pokoknya kita ngeliat, udah sebatas ini aja teman-teman ya. Kita takut nggak mau masuk ke dalam ah. Tuh. Ini sepertinya ruang tamu nih Cun ya. Nah kalau ini kamar nih teman-teman nih. Salah apa ya? Oh ini pintu masuk ini, pintu masuknya nih. Pintu masuk nih teman-teman nih. Pintu masuk ini ruang tamu nih. Ini ruang tamu, itu kamar-kamar di situ. Sama di sini satu lagi nih. Tuh. Tuh di situ teman-teman. Ini pohon udah sampai ke atas nih teman-teman, Masya Allah. Sampai ke atas ini teman. Saya kalau untuk ngevlog tempat seperti ini nih teman-teman nih, bener yang saya takutin itu hewannya saya. Nah ini sekolahannya nih di depan tadi. Sebenarnya kalau sekolah fungsi aja nih ya. Karena masih banyak penduduk nih. Tuh, sekolahnya masih berfungsi. Kalau dari kondisinya masih bagus Jun, bersih Jun. Ini tempatnya nih. Mungkin lewat sini teman-teman bisa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya bisa nih teman-teman nih, ada pintu nih. Akses. Oh nggak bisa. Oh ditutup nih teman-teman. Lewat sini ya. Nah ini tamannya nih, taman yang biasa digunakan untuk nongkrong warga sekitar. Bu ini bangunannya ambruk nih, sepertinya ruang kelas. Ambruk nih teman-teman. Nggak tahu ini masih fungsi, mungkin pintunya lewat depan sana nih. Oke teman-teman, mungkin video saya sampai di sini. Jika kalian suka dengan tayangan ini, silahkan di like, silahkan di subscribe, dan di komen, dan di share tentunya ya. Jadi agar tahu kalau di sekitar Karawang ini memang ada perumahan yang elit. Sebenarnya harusnya seperti itu. Karena kosong, terbengkalai, nggak keurus. Jadi ya seperti inilah keadaannya, seperti teman-teman lihat tadi di tayangan saya. Ya buat teman-teman semua, saya doakan selalu sehat. Semoga teman-teman selalu diberikan milik rezeki yang halal, yang banyak, yang barokah, agar supaya bisa pergi haji dan umroh. Wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.